Ya Allah, kencangnya angin. Ini dulu. Ya Allah. Ya Allah. Ih, kenapa nama masuk itu beraninya? Kencangnya angin, ya Allah. Kompor, tak mati itu Iwan. Angkat aja piringnya. Lanjut. Kenapa ya? Di sini saja kencang. Ini kan terbuka juga di atas. Oh, lantai berapa nih Mbak? Ini lantai 6. Lantai 6 ya? Satu angkat yang dalam Kak. Angkat di sini. Nggak bisa nih, angin.